Idilang na palabas a bulan, impakaamo ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration wenno pag-asa ti El Nino Watch para itatawan. Ngamanya ka di ti El Nino kan anyat epekto dayto iti pagilian. Sigun iti pag-asa ti El Nino ket maysaan natural a phenomenon ti klima a resulta ti bumarbara a temperatura iti tenga ti baybay ken makindaya a paset ti Pasipiko. Agresulta dayto iti nakaro at tikag, kinakurang ti tudo ken panagngato ti temperatura iti nagduduma a lugar iti sangalubungan karaman iti Pilipinas. Sigun iti pag-asa, dumanunen ita iti 62% ti mapaspasaran a kinabara ti panawan, a posible pa adumanon iti 88% aging gamalpas ti tawan. Ti El Nino nakaro a mapasaran mangrugi inton bulan ti Hulyo aging Setyembre. Gapoy ti dayta nang ipablak ti Department of Agriculture Philippine Rice Research Institute and Vulnerable Rice Areas MAPS dagiti lugar am apektaran iti tikag. Makita ka dagiti ladawan ang kangrunan am apektaran a lugar ti Pilar Abra, Kapangan Benguet, Alfonso Lista, Aguinaldo, Asipulo, Kiangan, Lagawe kan lamot sa J. Ifugao. Kasamot iti lugar sa J. Rizal, Pinukpok kun Tabuk City, Kalinga, kan Paracelis Mountain Province. Sigun iti opisina, dakkel ti maitulong ti mapa tapno makaplano kan makaarami ti kanayunan nga inisyatibo a maipaay ka dagiti apektado a lugar no panawon titikag. Saan lang a dagiti manalon ti apektado no adda titikag, uray dagiti mangalap. Sigun iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ti El Nino ti pakaigapuan ti nabababa a level ti danom, kan panangkakisay ti oxygen nga agresulta ti fish kill iti freshwater kan brackish fish ponds. Nupay kasta, no nabara ti panawon dito'y nga umadudag iti tuna kan sardinas. Balakad ti ahensya kadagiti agtartaraken iti ikan, ang mga daptar kadagiti aquaculture practices. Tunggal adati mapasaran a bagyo wenno tikag kang runanya apektado dagiti manalon kan mangalap isu a kasapulan a maipayan dagiti iti naan-anay a suporta tapno agtultuloy ladta ti pagbiaganda. Ita, amuyon, barungal daw, barungada.